Tshav tab mas noj mov qhuav tsis muaj dab tsi li. Nyob zoo lawm, hnub no peb tuaj ua movie lawm. Peb ua movie no tsis muaj dab tsi, txawm tias noj mov qhuav. Cov nyuam, hnub no mej ua movie ua YouTube, kuv yog poj niam os, yog cov noj pov li yog kuv xyaav xwb. Kuv saib poj movie, maj maj saib kuv poj, kuv maj maj saib kuv poj niam ua nqaij ua mov, txua ib nqaij tus mov rau ntawm no, laub kua xwb rau peb haus. Puab hlub hlub kuv poj niam, kuv tes tais nqaij xwb rau peb. Ua si tag, kuv yog niam kuv tuaj saib mej no. Peb poj nkaus pab pab peb ua seb los no los. Koj tub yog tus paub hu nkauj zoo tshaj, rau puab niam puab li tuaj thov thov koj paab hu nkauj hab. Ib ntsis no cov mov tso rau paab li hu tau hab, xaiv tes hla zoo ntsis rau puab niam mog. Puab ib tug hu no ces dej puag li yog ua dej pab nyuag no thiab, luaj mas lawv tseem ib tug tuav luaj mas tuav luaj nyuag. Mej lug thaum ua le. Los li wb ntsis xwb ces wb puas nrau li. Mej xav yuav? Yuav mus ob xyoo. Ob xyoo thiab yog ua koj me nyuam yus tsis nyob nrog tsis mus ntsib tsis hais kawg ho yog. Nyob pem no los dej tso qhuav dej yam nrag ces coj tsis kawg. Lub pem koj los nyias koj mus tom mus kab li no, mus tsis tuaj vuag koj, koj tsis mus nyias koj nyob tsev kwv nyob li xwb. Koj seb ob hnub wb suav tav kiv wb tsis los ob lub hlis wb tsis hnov tag. Mus txug ces npij tus kiag tus cas los. Tsis qhuav ne. Ib tes tam mus txug fab ces fab tus yog cas ne. Wb mus los koj zes ces ob poj tshuaj cas mus hnub nroj no ces kuv muab phoo kiag rau ces Tsis los ob lub hlis wb mam mus, wb txhob mus txog kev fab no, txog kev tiam fab no, mus twb tsam poj. Rov qab lug ib zaug tsev ces rov qab mus tsev cia mus sau xwb mas. Peb haus kuv kev mus ua ces peb haus kuv kev twb no thiab mas.